Krew, pot i pełne emocji walki podczas kolejnej odsłony gali Silesia MMA Challenge 2, która odbyła się w sobotni wieczór 21 września w hali widowiskowo-sportowej Mosir w Mysłowicach. W oktagonie odbyło się w sumie 13 walk MMA i K1. Karta walk obfitowała w świetne zestawienia i znane nazwiska zawodników. W głównych starciach wieczoru zobaczyliśmy znakomite pojedynki Piotra Poniedziałka i Łukasza Stanka. Nie zabrakło też nowych twarzy. Jaka jest ich recepta na sukces? Trzeba ciężko trenować i trzeba mieć też dużo pieniędzy, bo pracuję na co dzień i ciężko jest mi połączyć pracę i treningi. Aczkolwiek jeśli się chce, to wszystko można. Na sobotnią galę przybyły tłumy i choć MMA cieszy się popularnością głównie wśród mężczyzn, to nie brakuje też kobiet lubiących ten sport. Za co kibice tak uwielbiają tę dyscyplinę? Generalnie jest na co popatrzeć. MMA to jest zdrowa rywalizacja przede wszystkim. To jest sport, który wymaga na pewno dużego przygotowania fizycznego, jak i psychicznego. Mysłowice już nieraz udowodniły, że są otwarte na różne sztuki walki. Nie tylko słyniemy z klubów sportowych specjalizujących się w tej dziedzinie, ale również odbywa się tu wiele wydarzeń promujących je. Mysłowice tak naprawdę mają największą ilość chyba klubów tutaj na terenie Śląska, klubów związanych ze sztukami walki. Dzięki temu też otworzyliśmy m.in. zajęcia, jeżeli chodzi o nowy projekt, o MMS-y. Też one kierunkowują właśnie między innymi na sporty walki. Mam nadzieję, że dzięki temu w przyszłości wyrosną jacyś mistrzowie nawet świata rodem właśnie z Mysłowic. Zacięte walki, ale również cała oprawa wydarzenia sprawiła, że był to gorący i emocjonujący wieczór.